Ita mapaspasaran tinalam ak klima iti Baguio City ken Benguet nasarantalat ta ti negosyo dagiti agilaklako iti coffee beans ken dagiti agidasdasar iti kape. Adamot balakad ti maysa a nutritionist iti pagsayatan ti kanayon a panagigup iti brewed coffee. Detalye manipod ken ni PTV intern Maris de la Cruz. Iti tunggal puloy tinalamis nga angin iti Baguio City at dadagiti mangsapsapul iti pampapudotrik na nga igupen. Kadawyan na bida ken pumigsa ti negosyo apa nagilako iti brewed coffee iti syudad. Nalatak kadagiti pagtagilakwan ti Arabica ken Robusta variety ti kape. Kadagiti dadduma a cafe nagaramid da iti wagas tapno may presenta nga addaan iti twist ti brewed coffee babaen iti makina. Kas iti daytoy a cafe, tampok kadagiti bisita ti kulao special. Manual ti panangidasar iti kape, babaen iti makuna a French press. At may sa ata sa a kape, ket 175 pesos. Yung beans kasi namin ang ginagamit namin is yung homegrown dito sa Cordilleran region. And then at the same time, pinopromote din namin yung yung products din ng Cordilleran region rin. Saan meta kompleto ti coffee crawl iti Baguio City no saan nyo pa'y anapasyaran ti kape umali. Ang nagserserbi iti pa'y 1948 nga agidasdasar ken agilaklako iti kape. Mensahe damet kadagiti mangkayat nga agdegosyo iti kape. Aralin nyo ang study coffee. Yun lang. Pag-aralan nyo ang coffee beans, how they harvest it, how they produce it. Hindi lang locally, also internationally. Travel. Inlawlawag da at ikalatakan ken kabangluan pay laeng kadagiti kliyente da ket ti Arabica coffee. Usually for mga pumuna dito tend to have Arabica because Arabica have half of the caffeine of Robustas as well double the flavors ng Arabica compared sa Marubu. Makapapaibus da iti 10 agingga 10 ket 5 a kilo ti kape tunggal aldaw. Timay sa kilo ti Arabica ket agay-ayam iti 870 agingga 930 pesos. Ti Robusta ken Excelsa ket 630 agingga 640 pesos. Imbing laymet ni May Ignacio may sa nutritionist ti benepisyo ti panagigup iti brewed coffee. So obviously ang mas beneficial yung plain coffee kasi 5 calories lang siya per cup. Sa mga major diseases like yung sa cognitive diseases like sa Alzheimer's, nakakatulong ang pag-inom ng at least mga 2 to 4 or to 5 cups of coffee in a day. Para met kadagiti turista, may sa refreshing akapadasan a makita ti arte dagiti local cafes. Kasi yung cafe culture ng Baguio, it's not, hindi lang naman sa taste, it's always, you have to make it look presentable, pretty. Itinagan ni Mikey Valverde, Maris de la Cruz, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.